Kapinga Koht, I kamehlele me mehkot wiewiawi nan ansou wet pwehki Sehdan de imwintihti oh lang pali lao kitail kin nda, kitail kalap koasoia, lang udahn kitail anahne wehwehki me Sehdan ih me keieu kahng, ih me keieu lingeringerki kitail de expose. Kitail de expose ah wiepe kan, ah lidip kan, ah strategy kan, ah trap kan, schemes, soangen wiepe kei me kin set up. Ih me kahrehda e sohte perenki, e sohte men kitail en esehda. E sohte men kitail en expose, ih kahrepe wet me kitail anahne wehwehki, kitail anahne pirida, pehdpeseng, peki rehn Koht en open salengatail, peki rehn Koht en open dahmesen palingenitail, pwe kitail en kak kilang wei kitail kilang. Pein atail kehl, kitail sohte kak, kitail anahne kehl en Koht, kitail anahne power en Ngehn Sarawi de manaman en Ngehn Sarawi en doadoahk pwe kitail en kak kilang. Soahng kan me kitail sohte kak kilangada, kitail en kak kilangada, soahng kan me kitail saikinte rongada, kitail en kak rong. Soahng pwukat e sohte pahn kohsang ni atail, iaduwen, erikid de ni atail maieng de soahng kan, soahng kan ahpw pahn kohsang ni kehl en Ngehn Sarawi, nin duwen Pwuhk Sarawi ah mahsanih nan Sekaraia 4:6, me, not by strength nor by power, but the power of the Holy Spirit. Hallelujah. Menlau, mwein signal do ma I peki sehse wilialahr, a menlau, uwen ansou ieu udahn I pil men koadokoadoahkihki en kak douda pohn lines, sohte wehwehki dahme kahrehda. Ekis wie tengeteng seli. Facebook ndahte shut down. Wow. Hallelujah. Glory be your name, Jesus. Hallelujah. Kitail doula kapakap, kitail anahne, I kamehlele me kitail anahne kapakap. Kapakap, kitail dahte kapakap ansou wet wasa ke mihmi ien, ma kowe emen me men sohsohpai attack, Sehdan men attack, ansou wet I kamehlele me pwehki, iaduwen, diren aramas me pil wie wehwehdo, diren aramas me pil, iaduwen, kin call do, diren aramas me mesemesedo soangen problem kei me emenemen mihmi loale ansou wet, eri kei, kaidehkin kitail pahn mweidehngte Krais atail mour eri mwahuer. Kitail pahn anahne wehwehki me mweidehngte Krais atail mour wiahte 5% ong mourin souleng men, e sohte itar. Kitail anahne mweidehng Krais atail mour, oh pil ni ansou wet e sohte itar kitail mweidehngte Krais atail mour oh mwahu pwe I kin quiet time, I kin kapakap, mie ahi ansoun kapakap. E pil sohte itar, maing ko. Kitail anahne atail ehuong Kauno, kitail anahne mehlel kehlail nan atail ehuong Kauno Papah Koht, kitail anahne kaweidki Ngehn Sarawi, kitail anahne peki rehn Ngehn Sarawi en kaweid atail mour, kitail anahne kehl en Ngehn Sarawi, kitail anahne kisiniei en Ngehn Sarawi nan atail mour. Pwehki imwintihti oh Sehdan sohte pahn tokedihsang kitail, I pahn pil pwurehng kapwurehiong. Ehu I kin koasoia Sehdan a ehu sehla kin ehu soahngala. Hallelujah. Hallelujah. Kapinga Koht. Glory to the living God. Kitail anahne kadehde, mehlel sang nan wihk riau samwalahr kohdo lel nan last week. Udahn I pil kalahngankihong Koht, I kamehlele me soahng wet I anahne pil kadehde, I pil kamehlele me kitail koaros pil pahn doudoulahng nan wihk wet, en wiahte kapakap kitail en kak expose the lies of the devil. Kitail anahne expose likamw en Sehdan kan, kitail anahne expose ia wiepe kan oh ia wiepen atail pahn attack, ia wiepen atail nin duwen atail wia sounpei en Koht, ia wiepen atail pahn pelian imwintihti oh e pahn kohdo. I kamehlele me nan kasukuhl kan kohkohdo, I kamehlele me ke pil pahn kohla kilang nan kasukuhl kan koaruhsie pil koasokoasoia duwen ahmw pahn pelian imwintihti oh. Dahme I men koasoia me inenen sair ahi mour pwehki nan last week kohdo nan wihk wet, mie aramas me mweidehng Krais ah mour, mie aramas me pepdaisehr, ahpw mie me lokaiahdo nda, menlau sewese ie, I anahne, mie menlau sewese ie mahs, I pahn pehdpeseng en pahn kapakap, I pahn lokaia, I solahr kak kohpeseng, e tengalahr. Hallelujah. Mie me pahn pehdpeseng en kapakap e solahr kak lokaia, oh ehu tengalahr ansou no ehu e pahn kihei pwuloi en kapakap e solahr kak koasoi. Songosongen attack kei me wiewiawi, mie me nda ngehi ahpwtehn pepdais, I sohsohpai soahng wet, soahng wet, soahng wet, dahme I pahn wia? Kesempwal ong kitail koaruhsie pwehki kitail anahne wehwehki me Sehdan sohte nsenamwahu, sohte pahn tokedihsang. Pwehki e kilangehr kak keieu me kitail wia, ansou me kitail mweidehng Krais atail mour, e ese me nan tehnpas ieu me Krais ketilongehr loale, doadoahk en kamwakel tepdahr wiawihong tehnpas wet. Ih me kahrehda sohte pahn absent, sohte pak ehu e pahn sohpeisang uhk. Ansou koarusie e pahn kilikilang rirohng kita nan 24/7. E pahn kilikilang kita nan, iaduwen orein nan awa unsek Sehdan pahn kilikilang tamataman mwahu me Sehdan kin assign-ehng, e kin kadar nah, iaduwen demon spirit kan, de evil spirit kan, pwe ren kak pekederlahng emenemen aramas pwehn kak set, pwehn kak kilikilang oh mwasamwasahn ia wasa me pahn pwadilong. Hallelujah. Eri nin duwen dahme I pil wie malahn wie wadwadek de pil, iaduwen go through nan wihk wet, irail kan kaidehkte emen aramas, riemen ahpw aramas ekei, mie aramas ekei me malahn attack nan ansou wet. I kamehlele me kitail souleng nan ansou me komwi de ngehi Krais ah mour, Sehdan sohte pahn tokedi, e pahn adadak uhk. E pahn wia uwen ah wiepe koarusie pwe ken dehr kehlail. E pahn wia uwen ah kak koarusie pwe ken dehr ngihte, ken dehr idipek, e pahn songosong en kalopi, e pahn songosong en kaiadeno, kihong uhk soangen kedirepw kei pwe ke dehr iet kan, iet kan, set up soahng kan, soahng kan. Eri me kahrehda I men pil ehu katamanehng kitail koarusie, keieu me aramas koarusie mehlel kitail koaros souleng, ong kitail souleng ni ansou me ke mweidehng Krais ah mour, ke ahpwtehn mweidehng Krais ah mour. Ma ke lukehiong Krais ah mour, soahng wet wiewiawiong uhk, ke nda, I ouraman, I ouraman, iet dahme I pahn wia ma I ouramanki soahng kan, soahng kan me sohte mwahu. Kitail anahne pelian, kitail anahne pelian. Maing ko, kitail anahne pelian doadoahk en imwintihtio. Kitail anahne wehwehki me mie atail pwung oh manaman. Koht ketikihong kitailehr pwung oh manaman koaros en nanleng oh sampah pahn sampah. Hallelujah. I men pekihda kitail en open oh kitail kapakap, I pahn doula pwehki kereniong lel ahi time. Mie me pil pahn douda, ahpw I men dahte kapakap mwohn atail pahn doudoula, I kamehlele me tapi met kitail en koasoia me dano, mahwen en palingehn. Pwehki koaros ngehi kitail wia souleng, kitail wia sounpeien Krais. Ni ansou me ke mweidehng Krais ah mour, ke wiahla sounpeien Krais. Eri ni omw wia sounpeien Krais, e kesempwal soangen sounpei men, iangahki requirement soangen sounpei men me anahne doadoahngki. Sounpei men anahne use tehtehn mahwen en sounpei, tehtehn mahwen. Sounpei men anahne mie likou en mahwen re kin use. Sounpei men anahne mie nah dipwisoun mahwen e pil pahn kin use. Sounpei men e kin kesempwal dahme anahne wia ong sounpei men. Training kan me re kin wia. Eri e pil duwehte ong kitail ni ansou me kitail mweidehng Krais atail mour, kitail sohte kak pahn adanekihte sounpei pwe kitail mweidehng Krais atail mour, a kitail sohte likauiada likou en mahwen, kitail sohte doadoahngki tehtehn mahwen. Pwe kitail pahn pehrdi. Kitail pahn pehrdi ma kitail pahn soukautiala, kitail pahn pehrdi, Sehdan pahn kalowei kitail de pwehki kitail me pahn mweidehng. Eri nan wihk wet I men kadehdehte so, pwehki dahme I men lahn wie wadwadek, I men lahn kilikilang oh pil ansou wet I pil sewesewese, aramas ekei me pil kin call-do, pil lokaiahdo, aramas ekei me pil attack, me iet kan, iet kan me solahr kak kapakap, e kin kihpeseng inowo pahn kapakap, solahr kak kapakap. Irail kan me anahne saledekila pwehki iet kan, iet kan. Mie me Kauno Koht deliver pohn telephone, me irail me saledekila pohn telephone, ngehn saut mi powe. Mie me mihmi nan imwomwini me men saledekilahr, ahpw pwehki COVID, pwehki sohte mweimweidahn kampio. Sohte mweimweidahn kampio, wademen a Sehdan adadak soangen aramas menet e men lahn pwurupwure, e sohte kak meirla pwehki e kin kilangada soahng kan, soahng kan, soahng kan. Eri ansou me I kilikilang de rongorong de, iaduwen soahng nan irair pwukat wiewiawi, maing ko, I kamehlele me kitail mihmi nan ansou wet, mehlel kitail koasoakoasoia kitail mihmier nan ansou wet, ahpw kesempwal kitail anahne wia atail pwukoa, nin duwen atail wia sounpeien Krais, kitail iaduwen kapakap, kitail pwurehng nan tehtehn mahwen, kitail kapwatkihda mahwen en Koht kan oh kitail doadoahngki iaduwen tehtehn mahwen en pei kan, oh ni ansou wet kitail anahne ese pelian imwintihtio me adang kitail. Kitail anahne wehwehki ia kesik, ma I pahn doadoahngki kesik io, a dahme I pahn audehki kesik o, ia mwomwen ei pahn doadoahngki pwe I kak naineki kesik a I ahpw sehse kesingki. I kak kolokol kesik io, ahpw I ahpw kaskaski, ahpw e pwusupwusar rehn imwintihtio I kaskaskihki, e doadoahk I padipadiki mwahl e pesopes kohwei. Pwehki nin duwen atail wia sounpei kitail anahne wehwehki, pwe kitail pahn wia sounpei kitail anahne ese ia atail imwintihtio, ihs me kitail pahn kaskihki. Eri e kesempwal ong kitail nan wihk wet de nan iaduwen wihk wet I men koasoia de I men patkihong kitail koarusie, pwehki iaduwen wihk wet, last week se kohkohdo lel last week, Ih ehu mehkot me Kauno Koht me lahn deliver aramas pohn telephone, kaidehkte pohn telephone. Wia dene kaidehkte wasa me kita mihmi ie, ahpw pohn telephone Kauno Koht kin set free, kasaledekihala aramas akan pohn telephone. Irail kan me ngehn saut, re kin, ngehn saut kan kin anahne tangehng sang pwehki dah, Krais ket wasa koaros. Eri me kahrehda kesempwal ong kitail nan rahn de nan ansou me duwehte met, nin duwen atail wia sounpei men, ST Charity, kita mweidehng Krais atail mour oh kita mwahuer pwe kita pahn iang eh komourla. Ahpw kita mweidehng Krais atail mour, kita anahne pei nin duwen atail wia sounpei kei. I koasoia nin kapwan ohl emen me papahki Sehdan sounpar 25. Ohl menet papahki Sehdan sounpar 25, eri ohl menet saledek sang eh pahn doadoahk en imwintihtio. Krais kasaledekialahr, met e soulenglahr, oh ansou wet e wie kongkongoh souleng, pangipangin souleng, pekipeki souleng kan re anahne pirida pwe ren kak diarada pwehki ih emen me wia papahki Sehdan, e wia Seidanik men pahr kei samwala. Eri e kosokosoiahda ia wiepe kan dahme re kin wiahiong souleng, ia arail target, dahme re kin wia, oh soangen souleng dahme re kin kak adak pwe re kin nantihong adak, imwintihtio kin nantihong kauwehla. Eri dahme I men wadohng kitail soutik en rahn wet pwe ehu point me pil koasoia, dene nin duwen, dene ong Seidanik kan, irail kan me papah Sehdan, me lahn adadak souleng, aramas me adaneki souleng de imwintihti pwe irail Seidanik kan pwe re pwehki arail koht Sehdan, re kin me lahn adadak souleng kan me irail me wia pwehki arail imwintihti sapwellimen Koht akan de Sises. Ansou me kita mweidehng Krais atail mour, kita wialahr imwintihtien Sehdan. Kitail wia atail imwintihti Sehdan douluhl. Pwehki Sehdan imwintihtihong Sises. Eri e kesempwal kitail anahne wehwehki dahme re kin wia, dahme me I men sair ie. Ni ansou me I wie wadwadek point kei dene, nin duwen atail wia serien Koht, nin duwen atail wialahr souleng kei, mweidehng Krais atail mour, kitail anahne wehwehki me ehu mehkot me Sehdan kin target-ih, re pahn kilang souleng men me re pahn ese, re kin kak kilang dene Sehdan maing nedada aramas emen me pahn mie dihp e wiahda. Ma I wia souleng men a I ahpw wiahda, I wia dihp, Sehdan maing nedada ma I pil likamw. Sehdan maing nedada, re ese ned, re kak ned. Pohn mehkoaros me kita wia, nin duwen atail wia sounpei men, aramas emen me sohte fully protected. Re kin kilang oh re kin target, I koasokoasoia met pwe I en kamasang kitail, kita anahne masak Sehdan, pwehki kita powehdier iang ie Krais powehdi, a dahme kita anahne wia, dahme I wadwadek oh pil iang sohte pwuhk, dahme Pwuhk Sarawi mahsanih, e nda, dahme ohl men dene, pali laud souleng re mweidehngte Krais arail mour, oh re sohte kin pelian doadoahk en Sehdan kan. Sehdan pahn adadak irail ahpw re sohte pirekekiong oh irail pelian. Ih me kalowehdier oh kauwehlahr diren aramas pwehki dah, keieu souleng, pwehki e koasokoasoia dahme Sehdan wiewia nan ansou wet, e me lahn adadak, ma pahn adak uhk a kita sohte pirekekiong oh kita pelian. Pil ni ansou wet kita sohte, kita mweidehngte Krais atail mour, kita sohte kin pwuriong nan tehtehn mahwen en Koht kan, kita sohte pwuriong nan likoun mahwen, oh kita sohte doadoahngki tehtehn mahwen, kita sohte pirekekiong oh doadoahngki weapon me manaman et, pirekekiong Sehdan oh koasoiaiong Sehdan pelianda ih. Eri kita anahne wehwehki, kita anahne wia doadoahk wet, doadoahk en pelian imwintihtio. Pwe ih me kahrehda e me lahn adadak diren aramas e kalowehdier oh diren aramas, ia duwen e kauwehlahr arail mour pwehki dah, atail sehse pelian atail imwintihti. Kita sehse pelian atail imwintihti, kita sehse ihs atail imwintihti. Sehdan kohdo pwedilong oh doadoahngki aramas emen sohpeidok tipwuhd kadarodohng kita me, ia duwen e weapon en, a kita pirekeklahng, kita sohte pirekeklahng Sehdan, kita pelian Sehdan, a kita pirekeklahng, kita pelian aramas. Kita pelian aramas, kita manokehla, kita sehse me kaidehkin aramas me atail imwintihti, ahpw kita pelipelian aramas, kita Sehdan kokoururkin kitail, kauwehla ansou me kita pirekeklahng uhd pelian aramas a Sehdan uhd ngarak pwe e eseier me access mie dewen e pahn pwedilong oh kauwehla atail mour. Hallelujah. Kitail ehupene kapakap pwehki neitail me mwotomwotalahr. A I men kitail en ehupene kapakap. Lakapw kohla kitail nek kapakapki dahme pahn pweida de dahme pahn wiawi sang met kohla, ahpw I men pekihda kitail koarusie nin duwen atail wia werek en Krais, nin duwen atail mweidehng Krais atail mour oh kita eseier me kita sounpeien Krais kei. Kita anahne wia atail pwuhk doadoahk en pwukoahn mahwen. Kitail anahne mahwen, mahwen doadoahngki weapon kan me mihmi rehmw en pwedpwedieisang nan ewen kesik et. Sohpeiong Sehdan ko kasikihki Sehdan soangen weapon de adenou kesik, adenou leht kan me mihmi rehmw. Leht kan me mihmi rehmw ke anahne pirekekiong imwintihti ko pelian. Pwehki imwintihti pahn adakin kitail soangosoangen wiepe kei, soangosoangen weapon kei pwehn kamwomw kitailla. Pwehkida, a pahn ese me kitail pahn, a pahn nda I pahn nantihla pwe kauwehla mour pwe en dehr kehlail, en dehr ngihte, en soukautih, en adenou wia souleng men me passive. Dahme I rongorong sang adenou ohl menet ni ansou, ohl menet me iang satanic mass. Dahme koasoia dene ih aramas me keieu se kin mwahuki target ansou me papah Sehdano. Re kin target souleng me passive, me sohte lullul en Ngehn Sarawi. Dene mengei en kamwomwomwla soango. Mengei en kamwomwomwla aramas emen me sohte audaudki mahsen en Koht, kak wia doadoahngki mahsen en Koht ahpw I sehse kasikihki ah imwintihtio. I pahn kesikesikla ekis wasa pwe wrong enemy. Eri e kesempwal kitail anahne ese ihs atail imwintihti, kitail anahne ese adenou doadoahngki leht me Kauno Koht ketikihong kitail, kitail anahne pwuriong nan tehtehn mahwen, kitail anahne fully protected, doadoahngki armor en Koht koaruhsie pohn atail mour. Pwehkida, kitail pwediesangehr nan silasil kihdi kisin takai kesempw, kisin takai kan de kisin korukin wini kan, kitail solahr mihmi nan irair wo. I kamehlele me kitail mweidehng Krais atail mour oh kitail solahr doadoahngki kisin mehn silasil kan de kisin soahng kan me adenou I pahn anahne kangala de kisin tehn tuhke, weren tuhke. Sohte lipilipil soahng kisin takai me I nekinekid nan ei kokohp pwe I kanakanai pwehki ihs lepei. Maing ko, e solahr, kitail solahr anahne silasilki soahng pwukat pwehkida irail me wia papah Sehdan, irail me kin silasilki soahng kisin apel kan pwukat. Amen. Kitail keno kitail kapakap, pwehki I ma pil samwalahr, I men ekis koasoia ansou kin rahnwet pwehki kitail en kak wehwehki oh kitail en pil kak medemedewe, oh pil ansou wet ken pil kak kohla nan omw pwuhk sarawi oh ke pil wadek ia soahng kan dahme ke konehng wadek oh pil kapakap. Mwurin rahnwet I kamehlele me kitail pahn koasoiahda duwen ia kepwehten mahwen kan dahme kitail anahne pwuriong soahng kan, soahng kan, ihs atail imwintihti. Aleluia. Kitail keno kitail kapakap. Siohwa Koht Sohpidi, kalahngan, se kapinga mwaromwi, se kalahngankihong komwi rahnwet ansou kiset Sahm. Komw me ketin mwahngih Lord God. Komw mwahngih koaruhsie Siohwa Koht Lapalap nan marain kapw rahnwet wasa me re mihmi ie. Komwi Koht emen me sohte kin salongopen. Komwi Koht emen me sohte, adenou komw mwahngih mehkoaros, komw mahsanih mehkoaros, komw karonge mehkoaros, komw mwahngih ehuehu mour. Ih me kahrehda nan kuloak wet ni manaman en mwaren Sises, se patohdo nan kuloak wet soangen pelian, soangen widingen imwintihtio koaruhsie, soangen widingen imwintihtio koaros me pahn soangen kohdohn pirapa, kemehla, kauwehla ni mwaren Sises. Lord, komw ketin mwahngih souleng koaros, mwahngih koaros me mouriong komwi, koaros me saik mouriong komwi, koaruhsie nan pere wet, Maing Koht Lapalap, koaros me pil pahn douda, me pil pahn rong, Maing Koht Lapalap, iet kapakap nan marain kapw rahnwet. Soangen doadoahk en imwintihtio koaruhsie, irail kan me tangalahr pahn doadoahk en imwintihtio, ni manaman en mwaren Sises, se pelianda nan kuloak wet ni mwaren Sises. Ntahn Sises en kasilehdi koaros me rongorong, ntahn Sises en silehdi arail mour. Koaros me kilikilang, ntahn Sises en kasileirail ni mwaren Sises. Siohwa Koht Lapalap, kalahngan en komwi. Openda mesen palingehn, openda salengen palingehn. Doahke ehuehu mohngiong, Maing Samat Koht, kalahngan. Se peki manaman en Ngehn Sarawi en doadoahk, kasilei, Lord Jesus. Surround them, Lord, with a wall fire of protection. Siohwa Koht, iet kapakap ni manaman en mwahr wet, mwahr manaman, mwahr idipek, mwahr ehu me kesepwilda sang pohn angin, mwahr akan koaruhsie Sahm. Ni manaman en mwaren Sises, in Jesus' name. Se pelianda soangen widing likamw koaruhsie me imwintihti soangen wahdo. Widing likamw koaruhsie me soangen doadoahngki pwehn pirapa, kemehla, kauwehla emenemen nan kuloak wet ni manaman en mwaren Sises. Se silasilkihdi ntahn Sises. Se pereperkidahr ntahn Krais. Oh wall fire, kisiniei en Ngehn Sarawi en kapilipene emenemen kiht wasa me se mihmi ie ni manaman en mwaren Sises. Siohwa Koht Sohpidi, kalahngan, se kapingki se kalahngankihong komwi Lord Jesus, pwehki kawahs, madamadau kan, open en mahs akan, open en saleng kan Maing Sahm, salengen palingehn, mesen palingehn, kamwutereki mohngiong koaros Maing Sahm Lapalap. Irail kan me sawehwe, Maing Koht Lapalap, komwi me soun kawehwe, Ngehn Sarawi, kawehwehiong irail kan Maing Samat Koht, irail kan me Sehdan songosongen pilangkesihdi, kaduhpwalihdi mesen palingehn irail pwe ren dehr wehwehki. Siohwa Koht Lapalap, iet kapakap ni manaman en mwaren Sises, me rongorong, me kilikilang ni mwaren Sises Krais, in the mighty name of Jesus, ren kak en wehwehkihda Sahm sapwellime mahsen me manaman, me idipek Sahm, mahseno en kohwei nin duwen omw mahsanih nan Aiseia me pahn kohwei pwurodo, sohte pahn tehn, ahpw e pahn kapwaiada kupwuromwi Maing Koht Lapalap. Lord, irail kan me soumwahu en palingehn, ren mwahula ni mwaren Sises. Irail kan me sosoumwahu, irail kan me kin ouraman suwed, ouraman en ngehn saut ni manaman en mwaren Sises. Oh, in Jesus' name, se pil pelianda nan kuloak wet soangen ngehn koaros, soangen ngehn saut koaros, ngehn samin koaros, every demonic spirit, evil spirit, in the name of Jesus, se pelianda oh se kaus oh se irehdi ni manaman en mwaren Sises. Siohwa Koht Sohpeidi, kalahngan, se kapinga mwaromwi. Soahng koarusie Maing Koht kalahngan, kupwuromwi en pweida, komwi en sansal, komwi en linganla Maing Koht. Lord, komw ketin doadoahk nan ehuehu mour. Irail kan me sohte wehwehki me mie Sehdan arail kopwere wie kolokol, Sahm, se pil kapakapkihla nan kuloak wet, Ngehn Sarawi kasalehiong irail, kihong irail nan arail ouraman, mahsanihong irail through sohte lipilipil, mahsanihong irail nan sapwellime mahsen, open dahmeserail, open salengen irail ren kak rong kepitiomwi nan arail mour ni manaman en mwaren Sises. Irail kan me kolokol soahng kan me re lemeleme me mehkot mwahu, ahpw kaidehkin mehkot mwahu pwehki e wia deception en imwintihtio, ni manaman en mwaren Sises, let it expose in the light in Jesus' name. Ni manaman en mwaren Sises, in Jesus' name. Siohwa Koht Sohpeidi, kalahngan, komw ketin kaweid oh kamaraini oh kasile sapwellimomwi koarusie Maing Koht Lapalap. Ni manaman en mwaren Sises, in Jesus' mighty name we pray. Father, in Jesus' name, se kapingki oh kalahngankihong komwi soahng koaros. Mehlel Maing Koht, sapwellimomwi koasoandi nan marain kapw rahnwet. Oh kupwuromwi en pweida, komwi en sansal oh linganla ni mwaren Sises. Amen. Hallelujah. Karamashikotalanamanda kalamasikorandeyasata. Kalahngan en kupwur koarusie. I men kadehdehte ia duwen ma ke saik mweidehng Krais ahmw mour, a mwohn omw pahn wia doadoahk en mahwen, mwohn omw pahn wehwehkihda nin duwen omw wia sounpeien Krais men, mwohn omw pahn pwuriong nan tehtehn mahwen en Koht, mwohn omw pahn doadoahngki dipwisoun mahwen en Koht kan, oh mwohn omw pahn wia doadoahk en mahwen en Koht, ke anahne mweidehng Krais ahmw mour. First step, mweidehng Krais ahmw mour. Lukehiong Sises en kaunuhkada. Pwe ma soh, ke pahn songen iang peiong Sehdan oh iang pelianda Sehdan a ke ahpw saikinte mweidehng Sises omw mour. Songen doadoahngki kesik de naip de kesik kan me sapwellimen Koht kesik kan de dipwisoun doadoahk en mahwen kan me ke pahn songosongen doadoahngki pwe ken peliankihda imwintihtio. A ma ke saik mweidehng Krais ahmw mour, sohte mahsen en Koht rehmw, ke sohte kak pelian imwintihtio. Pwehki imwintihtio ihte me re masak me Krais mihmi loalei, Krais kakaun ahi mour. Ma Krais kaunda ahi mour, nin duwen Pwuhk Sarawi kasalehng kitailehr nan Mark 16, iretikitik 17, e nda me manaman, e nda me irail kan me momourki, I pahn wadekehng kitail, Mark 16:17, e nda sain pwukat de manaman pahn ieiang irail kan. I pahn wadek lokaiahn Pohnpei. E nda manaman pwukat pahn kin ieiang irail kan me kin pwoson. Re pahn kin kausasang ngehn suwed akan rehn aramas ni mwarei. Re pahn mahsenki mahsen en liki kan. E koasokoasoia, e nda manaman pwukat, soangen manaman da, manaman en kaus ngehn saut, manaman en pelian Sehdan, widing likamw akan, manaman, e nda manaman pahn ieiang irail kan me pwoson. E sohte nda manaman pahn ieiang irail kan me pwukoa. E sohte koasoia manaman pahn ieiang irail kan me iang pelien lamalam. E sohte nda manaman pahn ieiang irail kan me iaduwen oh wadliki Pwuhk Sarawi de kasukuhlki Pwuhk Sarawi. Soh, e koasoia manaman pahn ieiang irail kan me pwoson. Me pwoson, ihs me pwoson? Ma soh me kitail pwosonla Kaun Sises Krais, kamehlele me ih me atail Kaun oh Sounkomour, kitail lukehiong nan atail mour pwehn wiahla atail Kaun oh Sounkomour, a iei ansowo e nda manaman pahn ieiang irail kan me pwoson. Amen. Me wehwehki a ma ke mweidehng Krais ahmw mour, manaman wet mihmi rehmw, ihte koh me saik activate, ke saik doadoahngki. Ke kak pelian Sehdan. Ke sohte anahne kokohl seli emen, kohdo ma pelianda Sehdan me pil kaskasongosong ie de me lahng kowia ie, pwe kohdo ma pelian Sehdan menet, kohdo ma ngehn saut et, kohdo ma pelian. Kitail anahne wehwehki aramas kak sewese uhk, kapakapkin uhk, mwahu doadoahk, ehupene pelianda. Ahpw dahme kesempwalo kitail anahne nin duwen atail wiahla souleng men, kitail anahne mweidehng Krais atail mour, kitail anahne pelian Sehdan. Ke dehr medewe me lahpo kelehpw kak. Oh, pwe lahpo me kak pwewereila nan mour en souleng. Soh, koaruhsie mendahte ma ke mweidehng Krais ahmw mour rahnwet, audehkin uhk mahsen en Koht rahnwet, ke kak pelian Sehdan. Okay? Ih me kahrehda ke anahne wehwehki, ke anahne ese me iet kesiken, ke anahne audehiong kanengen kesiko, ke anahne doadoahngki ke ese ia wasa ke pahn padiki ie, pwe ke de kawala kesiko a ke kawadohng uhk wasahn pedo, a ke kawala wasao. Okay? Nin duwen atail wia sounpei, ke anahne ese ia mwomwen ahmw pahn doadoahngki weapon, ke anahne ese ia mwomwen ahmw pahn doadoahngki dipwisoun mahwen, pwe ke de sohte kawalahng Sehdan a ke kawalahng emen. Eri ke sohte pelianda Sehdan a ke kawalahng ahmw imwintihti, kowe imwintihti, ke kaukawehng emen aramasen, kaikailongki emen aramasen, de ke, ia edeno, kaukaweh emen aramas, lipilipahnehda emen aramas pwe ke me lahng kaskaski emen. Sapwung, kaidehkin imwintihti mwo. Ih me kahrehda kitail anahne ese nin duwen atail wia sounpei en Krais, ese ihs omw imwintihti. Pwe kitail en kak pelian imwintihtio. Okay? Eri kitail men Luk 10:19 kasalehiong kitailehr me manaman koaruhsie en nanleng sampah pahn sampah mweimweiong kitailehr. Oh manaman wet sansalehng Sises mahsanih me mwar koaros nanleng sampah pahn poaridisang mwar wet, mwaren Sises. Eri me kitail kin doadoahngki pwe kitail en pelianda imwintihtio. Ih me sansalehng kitail nan Madiu 28:18 kohdi e nda, dahme kitail irehdi ni sampah pahn irairdi nanleng, dahme kitail mweidada ni sampah pil pahn mweimweida nanleng. Me wehwehki mehkoaros manamano kohiong kitailehr, ma kitail irehdi e pil pahn irairdi. Wehwehki nanleng awiawi pwehki pwuhngo kohiong kitailehr. Dahme ke koledi, dahme ke ritingidi, a pahn nanleng pil awiawi omw pilipil. Ma ke ritingidi sampah, pahn ritidi nanleng. Ma ke mweidada ni sampah, e pil pahn mweimweida wasao. Amen. Eri tamataman mwahu, me kitail sohte kak pelpelian mwahl Sehdan ma kitail saikinte mweidehng Krais atail mour. Kitail sohte kak mahmahwen iang ni palingehn ma kitail saik mweidehng Krais atail mour. Pil ehu, ma I mweidehng Krais ahi mour, I ahpw me lahn sapsapeikiong mahsen en Koht, mahsen en Koht mahmahsanihong ie ien wia me, ien wia me. A I sohte kak, tamataman mwahu. Eri ma mahsen en Koht mahsanih ehu mehkot a ngehi uhwong, soh, kaidehkin ih me sahn me, kaidehkin ih at me se keirda loale me, kaidehkin ih me se kin wia me. Eri mwo kitail mihmi ie ni sapeik. Kitail anahne wehwehki ma kitail sapeikiong mahsen en Koht, a Pwuhk Sarawi mahsanih nan James 4:7, e nda, submit yourself unto God and resist the devil and he will flee. Dene peikiong, kohla pah, submit wehwehki kitail en kohla, kitail en mihla pah de peikiong Koht, pelianda tepel, ahpw pahn tangasang kitail. Ma kitail sohte kak, kitail sohte kak peikiong Koht, kitail sohte kak submit, kitail sohte kak pelian imwintihtio. Pwe Sehdan pil ese. Ma kitail sapsapeik, soh, sapsapeik, mie kaikailok, pil ia edeno, kolokol mehkot, a Sehdan pil net wasa. E kin kak net pohn ih rehn emen. Pwehki dahme ah dipwisou, e pil kak ese ah dipwisou me ke kolokol. Nan atail madamadau, nan atail mohngiong, nan atail ineng, Sehdan inenen ese, e kak nedada. Eri tamataman, dahme e kak ned rehmw, e wehwehki me ke sohte kak pelian. Duwehte pwe ken wiewia, nei skipa, nah pwutak kau. I pahn last kihong kitail met, ngehi nekier pwe mie me pil, ngehi kupwur mahk mwein I daulialahr en emen ah time. I pahn last kihlahte nei skipa pwutak kau. Nei skipa pwutak kau, sansalehng kitail ahpw ken wiewia, re soangen, re kin rong Pohl, re pil kin kilang Pohl ah kin pelian Sehdan, e pil kin ia edeno kausasang ngehn saut rehn aramas akan, ahpw ni ansou me re soangen iang wia, pwe re kin rong Pohl e kin padahk, a Pohl kin nda ni mwaren Sises pwediei. E kin kaus Sehdan, kaus ngehn saut, doadoahngki mwaren Sises. Irail nei skipa pwutak ko, a skipa dehdehki ih kaunen mwomwohdiso. Ih kaunen mwomwohdiso me wehwehki erki mahsen en Koht, ih wehwehki soun kaukaweid mwomwohdiso. Souleng kan. Eri nah pwutak ko, Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail me re kilang Pohl, eri ansou me re songen kolahn iang pelian Sehdan. Re kolahn kaus Sehdan rehn aramas. Sehdan tiada, re songen kolahn kaus. Ni ansou me re kauso, re nda, se kausuhk Sehdan, se kausuhk ngehn saut ni mwaren Sises me Pohl kin padahngkio. Maing ko, ngehn sauto pwe kihong irail nda, ihs kumwail, pwe I ese Sises, I ese Pohl. A kumwail, ihs kumwail? Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail me Sehdan pirekekehng rehtail, keme irail oh kaweid irail, ntakereker sang irail oh pil ni ansou wet kak sawirailda. Irail sohpo tangatangala pwehki re namenek. Pwehki re sohte wehwehki me nein Skipa pwutak ko arail pahpao kaunen mwomwohdiso de kin apwahpwalih, ese mahsen en Koht. A irail pwehki re dependehng arail pahpao, pwe arail pahpao kaunen mwomwohdiso, a re kak kaus ngehn saut. So, uhdahn emenemen pahn anahne mie Krais nan ah mour, mie leht me audehki me leht iei mahseno, kitail anahne ese mahsen en Koht, kaidehk kitail kol neitail Pwuhk Sarawi ahpw kitail anahne mie mahseno loalatail. Kaidehk ma ke kolokol noumw Pwuhk Sarawio, a ke kak kaus ngehn saut pwe mie noumw Pwuhk Sarawi. Ma mahsen en Koht ke kolokol Pwuhk Sarawi ahpw sohte audepen pwuhko rehmw loalomw, e sohte wiahda mehkot, sohte pak ehu Sehdan masak. Sehdan sohte masak ma ke kol Pwuhk Sarawi, ma mie noumw Pwuhk Sarawi 10 de me limau, Sehdan sohte pak ehu e masak. Ih me Sehdan perki oh masak ma audepen Pwuhk Sarawi mihmi loalomw. Mie Pwuhk Sarawi audepen mahseno mihmi rehmw. Ke ese mahseno, mie omw ehuong mahseno, mie omw ehuong Koht, ke kin kapakapehng Koht, kumwa kin ehupene, ke kin ese rong ansou me Koht mahsanihong uhk nan sapwellime mahsen. Kaidehk e sohte wehwehki ma ke kin kolte Pwuhk Sarawi. Kilang, ke kak naineki Pwuhk Sarawi a ke ahpw sohte wie wadwadek. Sehdan sohte masak ma ke kol Pwuhk Sarawio. Eri I pwurehng kapwurehiong, Sehdan sohte masak noumw pwuhken. Ih me masak audepen pwuhko loalomw. Amen. Eri kitail anahne ale audepen mahsen en Koht audehkin kitail, pwe kitail en ese padik kesik wet, kitail en ese ia wasa leht pwukat pahn pwediei ie, oh ia wasa kitail pahn kawalahng ie. Pwe kitail en ese kawalahng imwintihtio, a kitail ahpw dehr kawehwehng lahp me mih pemwen, riomw soulengen de riomw me mih pemwen. Kitail en ese ihs me kitail pahn imwintihtihong, kitail en ese ihs me kitail pahn kawehwehng soahng kan, soahng kan. Pwe ansou me Sehdan kilendo kilang kitail wadliki atail mwahliel, a pahn ese atail ineng, a pahn ese iaduwen soahng kan, soahng kan pwehki a pahn sansal ni atail mwekid, sansal ni atail koasoi. Eri tamataman me souleng me passive me Sehdan keieu waste time ki. Ih me ngehn kamwomwala. A souleng me ngihtehte idipek, audaudehki mahsen en Koht, kisiniei en Ngehn Sarawi e doadoahk nan ah mour. Ih me kitail anahne peki kisiniei en Ngehn Sarawi, en audaudehn Ngehn Sarawi en doadoahk nan atail mour rahn koaros. Pwehki kitail en kak idipek nan seiloak en mour wet. Tamataman stop ieu me sohte lullul, Sehdan kin lohng peren kisimwi. Duwehte souleng men me sohte lullul, Sehdan pil waste time ki. Kitail anahne idipek, kitail anahne mahseno, kitail anahne atail kapakap en kak lullul, kapakap me kisiniei iang, pwe ih me kin kamwasike Sehdan. Amen. Sehdan kin pitipitirengki uwen e kin arek masak atail koasoi oh atail kadehde, atail kihwei mahsen ni pwoson ahpw kisiniei en Ngehn Sarawi iang. Ih me Sehdan kin perki oh masak. Hallelujah. Eri ih me kitail anahne nan ansou me duwehte met pwehki imwintihtio wiewia uwen ah kak kitail pil anahne sohpeiong oh pelian pwehki pwe dehr powei kitaildi. Hallelujah. Kalahngan en Koht, kalahngan en kupwuramwail koarusie. Koht en ketin kapaiada oh mohngiong ni mwaren Sises.